thusim khat ana ngai u hite. Masang lai hin lou jaova loilup lah hin alidal len pen khat ana umin, nikhat hi ama sanga hattah khat hi ahungin, ama chu akinah apin ahile, ama chu ahatmo tan ahi. Hijeh chun ahatmona chu athang tompi in, lolhing lal akisah mama jeh chun, gammang gil lah a chen achangset a kiselin, hampa dongdong, atuitui ane in ahung kivah thao chan in, atha ahung hatdoh phat in, ahung lenglha kit in, hiche lup lah a, loilup lah a ana daldoh pa chu akinah api in ahile, ilou thei in baicha khen in ajou tan ahi. Hiche phat chun aman atha ben a leadership hina chu ahin kitu kit in, loilup lah chun ama ahung lamkai kit tan ahi. Tunai lekha sim ho, job apply ho, ahilouleh exam bol ho, class 10, class 12 exam bol ho koma kasei nom chu ahile, tuni hin eiho jong hiche loichal bang chun gammang gil lah a kisel u hitin, ti chu i room sunga kisel cha khe u hitin, lekha ha simin sim leu hen, nikhat le ihung lolhin diu, chuni tengle chun koiman einoise tapon tin, mi jouse ja a ihung um diu ahi. Amavang function lah, exam lai le, ahilouleh job apply ibol lai le, function lah golnop lah a ihalhat nai le, lolhinna imacha akimu poi. Hijeh chun ilolhinna dinga room sunga kisel cha khe a, lekha ha sima sim ding hi athupi pen ahi.